Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi lusu go na Kòrsou nanga Aruba nanga a marki fu tranga a stinga fu Sranan nanga a piskontren dati. Ministri Albert Ramdin fu dorosei a fersi nanga a wefi fu a presidenti, misi Melissa Santokhi Sinachery, go tu. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sa wroko fu namku a tapu a ekonomia wrokomakandra nanga a diplomatiki wrokomakandra fu Sranan nanga a piskontren disi. Munde 21 fu oktober di psa de, dan Opolanyi teki den sma disi go poti na Aruba nanga Kòrsou. Fu meki du bisnis ini wi kondre kon moro makriki, dan den aksi fu papira gi sma fu tan gi wan syatu pisten dya nanga sma fu tan fu wroko na Sranan kon moro makriki. 18 fu oktober di psa de, dan difrenti kompanyia kisi wan pristeri a tapu a ministeria fu dorosei a fersi abra a pistori disi. Fu di un e memre 171 yari tak' den Sneisi brada nanga sisa fu wi de na Sranan, dan na a monumenti di den kari Vriendschapsmonument na Latchmanstrati den poti bromki. Ala disi psa sonde 21 fu oktober di didon na wi baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.